Hoy en Miss Pimienta vamos a preparar unas lentejas estofadas con chorizo al microondas. Una receta tradicional, saludable, económica y muy sabrosa. La elaboración es muy sencilla y os explico todos los trucos para que os queden perfectas. Y además, a lo largo del vídeo os explico también cómo hacer esta receta al fuego de manera tradicional. Quedaos por aquí que nos ponemos a cocinar. Hola a todos, mi nombre es Elena y os doy la bienvenida a Miss Pimienta. Como siempre, os digo los ingredientes de la receta de hoy y nos ponemos a cocinar. Para esta receta vamos a necesitar 150 gramos de lentejas que habremos tenido al menos durante 6 horas en remojo, un puerro cortado finamente, caldo, puede ser de pollo, de carne o de verduras o sustituirlo por agua, media cebolla cortada así en 2 trozos, una zanahoria picada finamente, 5 o 6 trozos de chorizo, una hoja de laurel, 2 dientes de ajo, comino en polvo, pimentón y sal. Antes de ponernos a cocinar, voy a enseñaros qué cazuela voy a usar yo para hacer estas lentejas en el microondas. Se trata de una cazuela de Pirex, un material apto para microondas y horno y para estas recetas es fenomenal. Si no tenéis un tipo de cazuela así, podéis usar cualquier recipiente amplio, con tapa, que sea apto para microondas o los típicos estuches de silicona para el microondas tipo LeCue. Aclarado esto, vamos con las lentejas. Como os decía en los ingredientes, hemos de tenerlas en remojo en agua fría al menos durante 6 horas. Yo suelo ponerlas la noche anterior. Una vez las hayamos tenido en remojo el tiempo suficiente, las escurrimos del agua y las colocamos en el recipiente donde vayamos a cocinarlas. Incorporamos a la cazuela la zanahoria y el puerro, ambas verduras picadas finamente, y la media cebolla, que simplemente habremos cortado en 2 trozos. Después ponemos el chorizo, cortado en trozos de unos 2 centímetros de grosor aproximadamente. El chorizo puede ser picante o dulce, a vuestro gusto. Echamos los dientes de ajo enteros, con piel y todo, la hoja de laurel, media cucharadita de comino y media cucharadita de pimentón, y añadimos también sal al gusto. Por último, echamos caldo o agua, la cantidad necesaria hasta cubrir las lentejas con 2 dedos por encima. Para que os hagáis una idea, yo he necesitado 550 mililitros más o menos. Colocamos la tapa a la cazuela y cocinamos a máxima potencia durante 20 minutos. Pasado ese tiempo, sacamos con cuidado la cazuela del microondas. Sacamos los trozos de cebolla y los colocamos en el vaso de la batidora. Vamos a triturarla hasta tener un puré bien fino. Mientras hago esto, aprovecho a pediros que si este vídeo os ha gustado y os gustan las recetas ricas, fáciles y resultonas, os suscribáis a mi canal y activéis la campanita para no perderos ninguno de los próximos vídeos de cocina que suba. Incorporamos el puré de cebolla a la cazuela. Haciendo esto logramos que el caldo de las lentejas espese un poco y sea mucho más sabroso. Movemos con cuidado para mezclar bien la cebolla triturada con las lentejas y después volvemos a tapar la cazuela y llevamos de nuevo al microondas a máxima potencia durante 15 minutos. Transcurridos esos 15 minutos, sacamos con mucho cuidado del microondas y probamos nuestras lentejas para ver el punto que tienen. El tiempo de cocción puede depender de la variedad de las lentejas, de si son de ese mismo año o son viejas, de la potencia del microondas. Puede ser que en este punto ya estén listas o que necesiten un poco más. En mi caso les faltaba un poquitín y las cociné durante 5 minutos más a máxima potencia. Pero como os digo, probadlas y cocinadlas un poco más si es necesario hasta que estén a vuestro gusto. Pasados esos 5 minutos extra, están perfectas. Las lentejas están cocidas en su punto, con un sabor espectacular y un caldo riquísimo y espesito. Si queréis hacer esta receta al fuego, la elaboración es la misma. Ponemos todos los ingredientes en la cazuela y cocinamos tapado a fuego medio durante 45 minutos o 1 hora, hasta que las lentejas estén tiernas. Eso sí, tanto si las hacéis en el microondas como en el fuego de manera tradicional, estas lentejas ganan en textura y en sabor de un día para otro, así que si podéis hacerlas de víspera, muchísimo mejor. El resultado es un plato de lentejas estofadas delicioso, completo y muy saludable, que va a hacer las delicias de pequeños y mayores.
Os aseguro que cocinadas así en el microondas quedan espectaculares, como hechas de manera tradicional, así que si esta legumbre os gusta, no dudéis en prepararla porque sé que os va a encantar. Muchas gracias por ver este vídeo. En mispimienta.com puedes encontrar esta y otras muchas recetas dulces y saladas. Y no olvides suscribirte a mi canal y a mis redes sociales para no perderte ninguna de mis recetas. De nuevo, muchísimas gracias y que tengas un bonito día.